Jatana hai lamsogo ani channel dini faisa koijak ang lembu sorao lembu sorani omongka norok naikin thema kana omong bo bagano thaisuk bagano faisa koijak yang pura chadigi guri nai hengke norok nugnai thaisuk bai thaisuk bagan belai naithotok khai nai maintain khai tonjak omong malik nge sin borok no malik boro 15 kani tongo bini 15 kani bo thaisuk phang bosuk tongo semia kebungan joto jagan thaisuk kuplung joto jo thaisuk joto no se bthai bai kuplung berak du bini thaijak muna nai tongbai khana di yang nari yang ka moni krai ma phai ke bo khai phai belai ne phedi yoro lembu sorao muna nai tong hamo sikun dia khai thaisuk nari asuk thas ka thaijak nakada bagano phaimani hai maganang to thangmaya thaisa chaina garana raoi bukur khogui jana nango tamla oro chemical reject tongono emne boro sungnaiman borok to kongma fertilizer use khayo on bage amno khogui chakhe bahai ko sui chana nangnai abuna ठीक है ना दे okay wow hey amo saya sata to wow thobo bác sang cá bát sữa rất là xe hả cái yong là sao nó lại chẳng tâm không xin khả năng áo giả khả năng một sang khá rồi anh đi vào không này đi xin hai chục lăng này yang gurih này lại cái nào món này chặt tới khang 2 kg ông nó lên na thúc giác còn sọc cái nha mà giọt nó cái thứ কিন্তু হবে না 2-3 দিন তো না নাংলাই মো মুখ নয় মুখ নয় 이 날씨 비토 그냥 가 세상 가. 어머, 뭐랑 이 마트 장에 자가라. So malah pinai hai norok bai tekai sa video. Salbo thangka. Time bongka. Terus ma hộp sẽ này xong đó xả hấp họ cần cái counter ở đó thay số pháo ra go 80 extra per kilo 100 80 by different types Jora kayak jaga sarik ni sara pasta jora aro open khai ton bong garden naro hab in nai man naro thana samu sung liap le sal thang ya sa jora aro sa sok tong na mu sung siu